Ҳазҭоу амчыбжь азы иалкааз ахҭысқәа рацәан, урҭ зегьы еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы амчыбжь азтәи ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара «Алкаақәа». Уахатәи ҳапрограммаҿ ихыркәшоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа реиҭалхрақәа, амчыбжь азтәи ахҭысқәа рыхҳәаа, аԥхасҭа ҟазҵо ахәаҷақәа ҳтәылаҿы, ашәаԥыџьаԥи аарыхреи иахьынӡарԥырхагоу, урҭ рнырҵәаразы иҟаҵо аекологцәа ргәаанагарақәа ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳтәылаҿы алхырҭатә ҭыԥ хадақәа ԥшьба рҟны имҩаԥысуан Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа реиҭалхрақәа. Абыржәтәи аминуҭқәа рзы алхырҭатә ҭыԥқәа ркуп алҵшәақәа реихшьаала аҟаҵаразы. Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны кандидатцәас иқәгылан Ҭамаз Леибеи Ҭемыр Беиеи, Оҭҳаратәи 14-тәи аҟны Рабисҭан Габлиеи Алмасхан Барцыци, Гәдоуҭатәи 18-тәи аҟны Асҭамыр Ахбеи Алхас Ҳагбеи, Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны иқәгылан Џьансыхә Адлеиба, Аидар Кәыҵниа, Гарик Кокаиа. Ишаԥу еиԥш, алхырҭатә ҭыԥқәа аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Кындыӷтәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа ақыҭақәа рҟны инхоит 2390-ҩык алхыҩцәа. Шьыжьнаҵы алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы еиқәшәан, абжьыҭира мҩаԥысуан еиҿкаарала. Даараӡа ибзианы еиҿкаауп ҳара ҳалхратә ҭыԥ, ауаа бзианы ааира иаҿуп. Рыбжьы рҭиуеит 771-ҩык, урҭ аҟынтә 200-ҩык инеирҳаны иааихьеит. Уи алҵшәа бзиоуп, 25% иаҳаны иааихьеит шьыбжьанӡа. Аанарԥшыҩцәа ҳадтәалоуп, гәарҭоит, амилициа ҳхылаԥшуеит, зегь рыла ҳаиқәшәоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа рҿы ибжьы аиҭеит. Аҳәынҭқарра Ахада иуаажәларратә уалԥшьа наигӡеит дахьҭаҩу иқыҭа гәакьа Тамшь. Кындыӷтәи 31-тәи алхратә ҭыԥ аҟны Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа азгәаҭан Аслан Бжьаниа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас даналырх ашьҭахь. Ибжьы анаиҭа анаҩс Аҳәынҭқарра Ахада иқыҭа гәакьа иуаажәлар драцәажәеит. Гәдоуҭатәи Оҭҳаратәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа аартын шьыжьнаҵы. Ауааԥсыра ааиуан абжьыҭара, имҩаԥысуан еилагарада. Асааҭ 3 рзы Гәдоуҭатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны рыбжьы рҭихьан 27% инацны, Оҭҳаратәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны 21% рҟынӡа. 18-тәи аокруг аҿы алхрақәа даара ибзианы имҩаԥысуеит. Макьана ҳаԥхьаҟа аамҭа рацәаны ишьҭоуп, агәаанагара ҳамоуп алхрақәа ишақәнаго еиԥш имҩаԥысып ҳәа. Бзыԥтәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны ишахәҭоу еиԥш шьыжьнаҵы ауаа ааиуан активла. Араҟа алхрақәа рымҩаԥгара еиҿкаан ишахәҭаз еиԥш. Асааҭ 3 рзы рыбжьы рҭихьан 26% инарзынаԥшуа ауааԥсыра. По Бзыпскому избирательному округу номер 10 два кандидата: Лейба Тамаз Гаврилович и Бея Тимур Абисалонович. Все наблюдатели на местах, нарушений не выявлено. На открытие и к 11 часам мы у них уже брали, что нет нарушений протокола, у них всё нормально, никаких нареканий по ходу выборов нет. Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатцәа реиҭалхра алҵшәақәа еилкаахоит уаҵәы алхырҭатә комиссиа хада иҟанаҵо аихшьаалақәа рышьҭахь. Уажәы ҳаиасуеит амчыбжьазтәи ахҭысқәа рахь. Аӷа аԥынгыла иҭан иаанкылара. Аԥсны атәылахьчара аминистрреи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абыжьбатәи арратә базеи рыруаа Ҵабал еицымҩаԥыргеит ҩганктәи арра-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаашьа дахәаԥшырц уахь днеит Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа. Аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы нарыгӡеит. Иааидкылан атактикатә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәын 3000-ҩык аруааи 300 инарзынаԥшуа арратә техникеи. Сара иахьынӡазбаз ала, аус бзиан еиҿкаауп. Аруаа, ҳара ҳаруаа, аԥсуаа ҳаруаа, аурысцәа рыр ахаҭарнакцәа иахьа рхы аадырԥшит ибзианы. Сара сызлахәаԥшуала, абри аусқәа иҵегьы иҟаҵалатәуп. Урҭ аруаа ирымоуп рхатә планқәа, абарҭ ирымоу апланқәа иақәныҟәатәуп. Ари даара ихадоу усуп. Ҳахаҵгылоит, инаҳагӡоит, иаҭаху зегьы ҟаҳҵоит, иагҳархаӡом, избан акәзар, ари зегьы ашәарҭадара иадҳәалоуп, иахьатәи аамҭа уи даара азҿлымҳара зҭаху усуп. Аԥсны ажурналистцәа реидгыла рыдыркылеит ажурналистцәа жәларбжьаратәи рфедерациа аилазаарахь. Абри атәы иҳәеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Руслан Ҳашыг ԥхынгәы 10 рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҟны. Жәларбжьаратәи ажурналистцәа рфедерациа хықәкы хадас иамоуп еиуеиԥшым амассатә информациатә хархәагақәа, аелектронтә ҭыжьымҭақәа уҳәа рҿы аус зуа ажурналистцәа рсоциалтәи рпрофессионалтә зинқәеи рыхьчара. Ари аҩыза афедерациа алалара даараӡа крызҵазкуа хҭысуп аԥсуа журналистиказы. Аҵыхәтәантәи аамҭаз адунеи зегь зымҽханакыз акоронавирустә инфекциа зегь раасҭа азҿлымҳара змоу жәабжьуп ауааԥсыра рыбжьара. Ҳреспубликаҿы ачымазара иахҟьаны иалагалаз аԥкрақәа хәыҷы-хәыҷла ирԥсыҽзаргьы, еилкаауп уи ашәарҭара макьана ишаанхо. Уи ҳнарбоит Урыстәылатәи Афедерациеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәеи рҟны иҟоу аҭагылазаашьа. Џьара-џьара ачымазара еиҳа ихьаҵзаргьы, макьана агәаҽанызаара аҭахуп. Иаҳхысыз амчыбжь азы раԥхьаӡа акәны аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәа рыҽрымардеит Ҟарачы-Черкесктәи, Ҟабарда-Балкариатәи, Адыгеиатәи ареспубликақәа рҟны аус зуа аспециалистцәа. Скажите, пожалуйста, сколько выявленных случаев COVID-19 в общем? Количество выздоровевших? Есть ли прирост на сегодняшний день и какая смертность? К сожалению, вот так сейчас прям точно сказать количество не смогу. И за 3000 человек выявленных у нас, официально выявленных, тех, которые заболели. На сегодняшний день выздоровело, больше половины уже выздоровело этих людей. Большинство находится на амбулаторном лечении у себя дома. И часть, малая часть уже находится в больницах для ковид-больных. На сегодняшний день ни проблем с госпитализацией, ни других проблем нет. Всё это уже миновало, поскольку пик болезни уже прошёл, и мы сегодня уверенно показываем положительную тенденцию борьбы с этой болезнью. Ну, можете ли вы сказать, что вы победили коронавирус? Ну, буквально вчера у нас, позавчера прошло промежуточное итоговое заседание рабочей группы при оперативном штабе, которую я возглавляю. И на нём, согласно отчёту нашей рабочей группы, можно сказать, что мы как бы хребет болезни сломали, но ещё до полной победы далеко, поэтому мы не останавливаем свою работу. Достаточно много людей, которые амбулаторно лечатся у себя на дому. Ещё до сих пор есть случаи выявления. На сегодняшний день 30 новых случаев выявления. Поэтому говорить о полной победе ещё рано. Но я надеюсь, что мы уже в победителях. Какая ситуация с пандемией в Республике Адыгея? Стоит отметить, что в течение последней недели, с 4 июля, у нас наблюдается спад ежедневного прироста заболеваемости в два раза. И вообще за весь период пандемии у нас зарегистрировано 14 случаев летальных исходов, что составляет 0,6% от всей заболеваемости. Последние летальные случаи были зарегистрированы в конце июня. Если мы сравниваем летальность Республики Адыгея с летальностью в целом по Российской Федерации, то она в два раза ниже по интенсивному показателю, чем в Российской Федерации в целом. С 11 по 22 июня Кабардино-Балкария находилась на так называемом плато, и в последние 10-12 дней у нас идёт стабильное снижение заболеваемости коронавирусной инфекцией, снижается количество тяжёлых пациентов, и поэтому потихоньку снимаются те ограничения, которые были введены из-за коронавирусной инфекции. Иаҳхысыз амчыбжь азы Очамчыреи Гәдоуҭеи араионқәа рҟны ихацыркын ашәаԥыџьаԥи аарыхреи, ааха ӷәӷәа рызҭо Америкатәи аԥарԥалыкьи амармалташьтә птәи рнырҵәаразы аусмҩаԥгатәқәа. Акырынтә ари аҩыза аусурақәа шымҩаԥыргахьоугьы шьаҭанкыла ахәаҷақәа рықәгара залмыршахеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, дара ара рыҿиара зыхҟьо афакторқәа иреиуоуп аҳауа ахьырнаало. Шәаахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа иара ахаҭа акәымкәа иахылҵуа ахәацқәа роуп аҵиаақәа ирԥырхагоу. Урҭ аҵла абӷьы рфоит, нас иакәшаны абызкаҭа аанрыжьуеит. Дара ирыхҟьаны ашәаԥыџьаԥгьы имаҷымкәа ааха аиуеит. Ари аԥарԥалыкь аԥырхага рнаҭоит 200 инареиҳаны аҵиаахкқәа. Ареспубликаҿы иара амжәа, акакан, аҵәа, аҳа уҳәа ашәырҵлақәа инадыркны, адекоративтә ҵлақәа рҟынӡа изԥырхагоу рацәоуп. Аԥсны ари ахәаҷахкы макьана шьаҭанкыла анырҵәара шзалымшогьы, аԥсабара ианхамҩа ирнаҭо аԥхасҭа аиҵатәразы аусмҩаԥгатәқәа цоит. Ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵоуп агәыԥқәа, урҭ агәыԥқәа алаҵаны араион цыԥхьаӡа иаҿуп ахәышәтәра. Аԥсны маҷуп аҟынтә, климатла иузшаӡом. Ара Ԥсоу инаркны Егрынӡа ҳара климат зонак аҿоуп ҳахьыҟоу аҟынтә, арҭ ахәаҷақәа абри аҭагылазаашьа рыхәоит аҟынтәи араион цыԥхьаӡа иахьыҟам ыҟаӡам. Иалаҳкаар ҳалшоит иахьа, уажәраанӡа ҵыԥхгьы ус акәын ишыҟаз Гәдоуҭеи Очамчыреи араионқәа рҿы. Иҟалап ари зыхҟьо арҭ араионқәа рҿы, акаршәрақәа рҿы аҵлақәа иаҳа ирацәазар алшоит. Убри аҟынтәи абра дара ироуит амҽхак дуны. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа Аԥсны иқәнагалеит акыр шықәса раԥхьа. Уи аамҭак азы амҽхак акырӡа иарҭбаауеит, аамҭак азы иӡуеит, нас ицәырҵуеит. Убас аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ари ахәаҷа ҳтәылаҿы дырҩегь ирацәахеит. Аспециалистцәа изларҳәо ала, ҳреспубликаҿы аԥарԥалыкь шкәакәа аҿиара зыхҟьо афакторқәа иреиуоуп аҳауа ахьырнаало. Ари аԥарԥалыкь Аԥсны афауна иалаӡамызт, иатәӡамызт. Ари абри инвазиа ҳасабла иқәнагалаз акоуп. Аха абра иҟоу аҳауа, аклимат, ацәаакыра, абарҭ зегьы комплексла даара ирнааланы иҟоуп. Убри аамҭазгьы иҳәатәуп, арҭ ирԥырхагоу мчы ыҟамкәа иҟазҭгьы, ари Аԥсны ахи-аҵыхәеи бӷьыцк умоуа иннарҵәахьазаарын, аха ари аекосистема ианалала инаркны даргьы ирԥырхагоу, рыҿиараҿы ирԥырхагоу амчқәа ыҟоуп. Иҟоуп аҵарақәа изфо, иҟоуп ахәаҷамаҷақәа дара ирԥырхагоу, насгьы иҟоуп ачымазарақәа даргьы ирԥырхагоу. Убас ахәаҷақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аҵиаақәа рыхәышәтәра нап аркын Очамчыреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Очамчыра аусурақәа шцо иазааҭгылеит аспециалистцәа. Ахәшә ҳауит аминистерство аҟынтәи, ԥыҭҩы қыҭак, уаҵәы егьырҭ иаанхаз ақыҭақәа рахь ишашаны атехника ахьынӡаҳазхо ала, МТС алшарақәа рыла аусура ҳалагеит. Ахәацқәа рнырҵәаразы аҵиаақәа рхәышәтәуеит Гәдоуҭа араион аҿгьы, аҵлақәа ахәшә рықәҭәара мҩаԥысуеит иҷыдоу амашьынақәа ахьызнеиуа аҭыԥқәа рҿы. 350 дисциплина инреиҳаны ахәшәқәа ақәҳҭәахьеит, атехника иахьа хԥа аус руеит. Уи адагьы анхацәа доусы ргәараҭақәа рҿы ахәшә ақәырҭәоит, ахәшә ҳамоуп, зегьы рыҭара ҳаҿуп. Иахьа даара пату ақәҵаны, даара еилкааны ажәлар аџьабаа адырбалоит. Гәдоуҭа араион 20 қыҭа ахьыҟоу, 11 қыҭа аус иаҳарак аус ахьаҳуа, иаҳа ирацәаны иахьыҟоу ахәаҷа, Мгәыӡырхәа қыҭан, Хыԥсҭа, Жәандәырԥшь, Џьырхәа, Ҟәланырхәа, убас ақыҭақәа рҿы иаҳа ихырацәоу. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иҳаҩсыз амчыбжь азы Гәдоуҭа араион даҭааит, иара еиликаауан ашәаԥыџьаԥ аԥхасҭа азҭо ахәаҷақәа рышьразы аусурақәа шеиҿкаау. Уажәы еиҭа ицәырҵит, усҟан Ингәыр аганахьынтә иаауазҭгьы, уажәы абри Гәдоуҭа аганахьынтәи, нас иаҳа еиҿкны, иаҳа абас шәаԥыџьаԥ иаԥырхагаханы иаауеит. Уи цхыраарас иамоу иоуп, зегь аԥхьа иргылан, нас ахәшәқәа ыҟоуп, атехника ҳамоуп, ахәшәтәра ҳаҿуп, аха анаҩсангьы нас анхацәа, ауаа дара рыкәша-мыкәша ԥсыхәа ахьынӡамоу рнапы ахьнеиуа ирбылроуп, еихыҵәҵәаны. Уажәы абарҭ ишыжәбо еиԥш атехника Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион иахьа иалагеит, абригадақәа зоужьуп, еидкылоуп, нас ԥсыхәа ахьынӡамоу ахә ҳшәоит. Ахәшә иҳамоу ала, абас, амҩаҿыкқәа, амашьынақәа ахьнеиуа, атехника ахьнеиуа зегьы аус рыдаҳулоуп. Америкатәи аԥарԥалыкь шкәакәа инаҷыданы ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭаҿы аҵиаақәа аԥхасҭа рнаҭоит непарный шелкопряд ҳәа изышьҭоу аԥарԥалыкь. Убри аҟынтә иашьашәалоу сынтәа ицәырҵит, ахаан арԥшит уамашәа. Насгьы Очамчыра араион аҿы. Аха ари наҟынтәи арахь иқәнагалаз аинвазиа ҟазшьа амоуп ҳәан азҵаара ықәҳаргылозар, мап ҳәан аҭак ҟаҳҵоит, избанзар, ари ҳекосистема иалан, ҳфауна иалан, Аха шықәсык мзар шықәсык абас иҟалалоит ипылны рыҿиара. Шықәсык ахь знык ауп иара анцәырҵуа, акәтаӷьқәа лышьҭаҵаны, нас аӡынра иазцоит. 25, 30 градусгьы хьаас иамаӡам. Аӡын ахнаганы, нас ааԥын ҽазнык ихәаҷаны иаацәырҵуеит. Иара убри ацәырҵра абӷьқәа рпытреи еиқәшәоит аамҭала. Убри аҟынтә ааха ӷәӷәангьы иҟарҵоит. Ари ахәаҷ ахкы аԥырхага рнаҭоит 300 рҟынӡа аҵиаа хкқәа, убас абӷьыҵлара, ашәырҵлақәа уҳәа ааха знаҭо маҷым. Ҳтәылаҿы аԥырхага ҟазҵо еиуеиԥшым ахәаҷ ахкқәа макьана шьаҭанкыла рнырҵәара шзалымшогьы, аԥсабареи анхамҩеи ирнаҭо аԥхасҭа амҽхак аиҵатәразы аусмҩаԥгатәқәа цоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Атема иацҵо аҭагылазаашьазы ҳара ҳиҿцәажәеит Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габлаиа. Аԥсны еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа цәырҵуеит, нас акыр шықәсқәа ҵуеит, иара амармалташьтәгьы иаҿагыланы иқәԥоижьҭеи, аха уажәы иҿыцу цәырҵит рҳәеит, еиҳараӡак абри Очамчыра араион аҿоуп. Нас ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа иахьатәи аамҭазы, аарыхра акыр аԥхасҭа анаҭома, насгьы уи азыҳәан имҩаԥыжәго иарбан усура? Ааигәа абас шьҭа жәамш раҟара ҵуеит, адырра ҳауит, абри Елыр ақыҭа абнара аҟны ҿыц ахәаҷақәа цәырҵит, абӷьы, убригьы нас абӷьы аҵла иарбанзаалакгьы еилых ҟамҵаӡакәа ашәаԥыџьаԥ абӷьы аиаҵәара абас ирфоит ҳәа ҳнеин ҳанахәаԥш, егьи нас ҳара Аԥсны ара иаҳамбацыз уанӡа нас иҟан, ижәдыруеит, ахәаҷақәа ирацәаны, ари американская бабочка ҳәа изышьҭоу, нас ари амармалташьтәы егьи. Аха ари зынӡакыс даҽакын, адырра ҟаҳҵеит, ақыҭанхамҩа аминистр иахь аҭел ҳасын, урҭ инарышьҭит аспециалистцәа, иахәаԥшит, абас 300 гектар рҟынӡа абна амҽхакны иамоуп абри ахәаҷа, абри абна уахьахәаԥшуагьы абри аблыра ахысызшәа, абӷьы амаӡамкәа, иара абна илагылоу ашәаԥыџьаԥ еиуеиԥшым аҵлақәа, иарбанызаалакгьы иара убранӡа нас ҳахьахәаԥшыз, иара аиаҵәара акәымкәа, иара амахәқәагьы аԥырхага арҭошәа убас еиԥш иаҳбеит. Иара нас абри непарный шелкопряд ҳәа абас абри акәзар ҳәа гәҩара рыманы, нас аҭҵаара иаҿуп. Уажәы иара ахаҭа ақалақь аҟны инеихьоу аӡәыр игәеиҭахьазар ауеит, ирацәаны аԥырԥалыкь ақалақь аҟны, сынтәала ԥырхага ӷәӷәак ҳәа ҟанамҵаргьы, наҟ-наҟ даара ауадаҩра ҳазцәырызго акы акәны ус еиԥш иаҳбоит. Макьана нас, иара ԥхьан исҳәан еиԥш, ахы шымҩаԥнаго, ашоура ԥырхагоума, ахьҭа ԥырхагоума, ишыҟало аҭагылазаашьа, иара ахала ус ишыҟало атәы макьана иҳаздырам, ус ахәышәтәра азыҳәан ахәшәқәа ҳамоуп, ахәшәқәа еидгалан егьин, аха иара убри аҩыза ҭыԥуп иахьа иахьгәаҭо. Ус техникала унылаланы, аҳауала џьара иԥыруа акала иумхәышәтәуазар, ус напыла улаланы атехника наганы иухәышәтәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам иара иахьаҳбаз аҭыԥ аҟны. Нас иара уи уа мацара инкылом, ари аԥша иагоит, амашьына иагоит, иҟоуп ақыҭақәа рахьгьы иахьҳазҿырҭқәаз, анаара иахьырбақәо. Ҳара азҵаара шьҭаҳхит аҳауала, нас авертолиотла абри ахәышәтәраха, уа хәыҷӡак ауадаҩрақәа цәырнагоит, избанзар аҵлақәа ҳаракуп абнаҟны иҟоу, нас хыхьынтә ахәшә ҵаҟанӡа дара ахәаҷақәа ахьыҟоу, нас зегьы зымхәышәтәыр ауеит, иазымшьыр ауеит аҟнытә. Нас убри аспециалистцәа уажәы азхәыцра иаҿуп, ишыҟарҵаша, уа ус еиԥш агәаанагара цәырҵит. Абри адрон ҳәа изышьҭоу рымоуп, абас иара ахәшәгьы канаҭәо, убри ала ахәышәтәраха амҽхак ҭбаауп, ауаҩы краамҭа дадхалоит. Уи 10 литрак еиҳаны ахәышәтәыга азҩагаӡом аҟынтә, хәыҷ-хәыҷы ус еиԥш иҟоу амҽхак ҭбааны ахәышәтәра хәыҷык иуадаҩуп. Мармалташьтә атәы ҳҳәозар, нас, ижәдыруеит, аусқәа мҩаԥган ирацәаӡаны уи аганахьала аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын. Иахьа иуҳәар ауеит, даараӡа имаҷуп. Уанӡа ҵыԥх-ҵыԥхцәа иҟарҵоз аҩыза аԥхасҭа анхацәа ирнаҭоит ҳәа аҳәара, ҳәарада, нас, џьара хәшәык адумгалар макьана, нас, уҭраҭыхума, машәырума, иҟалап, нас, макьанагьы аԥхасҭа ҟарҵар, аха даараӡа имаҷуп иахьа абри амармалташьтә тәы ҳәа ззуҳәо. Иахьа ҳара ҳраион аҟны усҟан иамаз амҽхак шықәсқәак раԥхьа ус еиԥш игәаҳҭаӡом. Нас уи иаанагаӡом, нас, иҟаӡам ҳәа, ари акагьы ахәышәтәра аҭахӡам ҳәа, нас абыржә ааигәа, уажә сынтәа ҿыц еиҭа ицәырҵит абри американская бабочка ҳәа, уи нас аиаҵәа, убригьы нас ашәаԥыџьаԥ аиаҵәа, ашәырқәа, аҵлақәа, аҵиаа, абригьы аԥырхага анаҭоит аҟнытә. Ҳаӡбеит абри комплексны ахәышәтәра мҩаԥаҳгарц, иара убри амармалташьтә зегьы ахәшә, иара абри бабочка ахәшәгьы абарҭ еилаҭәаны ахәышәтәра ҳалагеит, нас мышкы-ҩымш роуп аус ахьҳазуз, нас амш цәгьақәа ирхырҟьаны аусура аанаҳкылеит. Ахәшәгьы ҳамоуп, ҳаиқәшәоуп абри аминистрцәа реилазаара, ақыҭанхамҩа аминистрцәа рҟынтә ҳахьасызгьы уа ҳақәдыргәыӷит, нас еиҵахарак ҟалар, еиҭах нас ахәшә шҳагдмырхо, ԥшь-бригадак еиҿкааны, абри амашьына-трактортә станциақәа иҳамоу рҟны ԥшь-бригадак еиҿкааны иҳамоуп, ҩба-хԥа қыҭа ҳрылсхьеит, ақалақь ҳаҿуп, амҩа ҿықәқәа, нас ҩымш рыҩныҵҟала рацәак узыхьӡо, нас дара анхацәаҩгьы, нас инеиуа ахәшә раҳҭоит, зхала изхәышәтәуа ауаа ыҟоуп. Уажәы иаҳарак абри абабочка абыӷьқәа зфо, абри американская бабочка ҳәа изышьҭоу, убри ауп зымҽхак аҭбаахара иаҿу, убригьы еиҳарак џьара мшыцәгьак ма ашоура бааԥск аԥырхагамхар, еиҳаракгьы анырра анаҳнаҭо, ианырацәахо абри нанҳәа мза азоуп, убысҟаноуп иара еиҳаракгьы, уажәы маҷк аҽаанкылашәа иҟоуп иара ахаҭагьы. Нас анхацәа, ҳәарада, ԥхасҭа рнаҭоит, ршәырқәа иасуеит аҭел, нас арҭ зегь ҳархысны иахьа ҳнеины иаҳхәышәтәхьеит ҳәа шәасҳәар, уи шәызжьеит, нас хәыҷ-хәыҷы ҳамч ахьақәхо даргьы ҳацхраауеит, нас зхатә техника змоу ыҟоуп, урҭгьы хәшәык раҳҭоит. Абас еиԥш ҳааиуеит, уажәы амшқәа шааилгалак, иахьа-уаҵәы ҿыц иацҵахоит, ақыҭақәа рахь атехника ҳашьҭуеит, ақыҭа хадацәеи ҳареи аимадара ҳабжьоуп, нас иахьынӡаҳалшо, ҳамч ахьынӡақәхо, нас убри ахәышәтәра аус адаҳулоит. Маҷк ауп иҵуа Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩыс аус жәуеижьҭеи, нас иҟаҵоу ақыҭанхамҩаҿы, нас ақыҭауаа ҳазну аамҭа азыҳәан ари ачымазара иҟоу иахҟьаны, иаҳҳәап, аҳәаақәа ркуп, агьуп, аха нас уа ақыҭа аԥсҭазаара иаҳа рҽадырҳәалеит, нас убри хәыҷык ҳзалацәажәоит. Ааи, аиашаз, нас ақыҭанхамҩа, нас ишыжәдыруа еиԥш, Очамчыра араион ахаангьы ақыҭанхамҩа иадҳәалаз араион, нас аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазқәа ауадаҩрақәа ирацәан, иахьагьы ирацәоуп, аха нас иҟаҵогьы иҟоу ахәыҷгьы маҷӡам, уажәы нас уахәаԥшуазар, еидукылозар ҵыԥхцәа, егьи нас абри иҟалаз ахҭыс иахҟьома, 300 гектар инацны иахьа аџьықәреи лаҵоуп ҳраион аҟны, нас ауаа уанӡа нас уахьынаԥшы-ааԥшуагьы иубоит, иахьа нас ҿыц рҽадыргалт, егьит, уи нас ауаҩы агәахәара инаҭоит, ҳадгьылқәа абна иргар аасҭа нас ус ицқьаӡа ауаҩы дахьықәаарыхуа. Убас еиԥш 200 гектар инацны абри акарпыжә, абри абахча ҳәа ззырҳәо абас еиԥш ҳраион аҟны иҟоуп. Уажәнатә нас аҷкәынцәа ҳадҵаалоит, абри нас аҳәаа аатра ҟамлар, аԥсшьаҩцәа маар, абри аҭира егьи хәыҷык апроблемақәа шацло зегьы еилаҳкаауеит, аха нас уи иҟоу аҭагылазаашьа иарҿиазоуп. Нас уигьы ишыҟало ҳбап, аамҭа иаҳнарбап ҳаԥхьаҟа. Егьыс нас ҳраион аҟны атеплицақәа хԥа аус руан, абри Кындыӷ ақыҭан иҟоу атеплицақәа, нас урҭ шьҭа рсезон ахыркәшарахь иҩеиуеит, аалыҵ нас анкьа еиԥшҵәҟьа ирымамзаргьы, нас хар амаӡамкәа, нас аус руит, убригьы нас рацәак рымҽхак здмырҭбааз абри аҳәаа ахгара егьи ауадаҩрақәа цәырымҵырц азыҳәан ҳәоуп ҳәа сгәы иаанагоит, саргьы нас зынӡак сиҭҵааныҵәҟьа аус. Ирацәоуп ақыҭанхамҩа иадҳәало аусқәа, иаҿуп абри Кындыӷ ақыҭа, Аракьаҿы ақыҭа, аӡахәа, абри Вина и воды Абхазии ҳәа иҟоу афирма, убраҵәҟьа 500 гектар инарыцны адгьыл рымоуп, убраҵәҟьа нас аус адулара иаҿуп, ауаҩы агәахәара инаҭо аҟынӡа, убас еиԥш Лабра ақыҭанхан 20 гектар рҟынӡа аӡахәа, убригьы сынтәа иахьа нас убра унеир угәы еизҳап, убас еиԥш еиҿкааны, убас еиԥш аԥшӡара мацара убраҵәҟьа иҟоу, ауаҩы даараӡа игәы иахәартә убас еиԥш иҟоуп. Ирацәоуп анаплакқәа, нас уа Мыркәылагьы аамҭак азы аамҭала иааныжьны иҟан абри аӡахәаҭра, ашәырҭрақәа, егьи абри Абхазская фруктовая компания ҳәа иҟоу, уажәы русура хацдыркын урҭгьы, нас хәыҷ-хәыҷы аусура иаҿуп, Уи нас акы ахьеикылыргап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убасгьы иҳашәҳәар ҳҭахын ақыҭауаа аԥсыреи шәареи шәеимадаратәы. Насгьы цхыраарас ирзыҟашәҵои аԥхьаҟа ақыҭанхамҩа аусқәа рҿы? Ҳаимадаратәы хәыҷык маҷк ҳалшарақәа шоу, ҳәарада, уи азҵаарақәа изныкымкәа, ҩынтәымкәагьы ишьҭаҳххьеит. Нас анкьа иҟан анхаҩы џьара уҭраҭыхк ааирыхырц иҭахызар, днеиуан ақыҭанхамҩа аҟәшаҟны, ҳраион аҟны нас ирылшоз хәыҷык џьара жәлак ахә, џьара цәаӷәарак ахә, абас еиԥш ацхыраарақәа ирҭон. Рыцҳарас иҟалаз аҵыхәтәантәи ашықәсазы, нас иахьагьы уажәраанӡа убас еиԥш ҳрыцхраартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамаӡам, нас иҟоуп моментқәак зыда ԥсыхәа ыҟам, нас излымшо џьара цәаӷәарак, лаҵарак зҭаху абри амашьына-трактортә станциала абас еиԥш џьара аӡәык, ҩыџьак ҳәа, нас ажәала иуҳәозар, абас ҳармыцхраауазар, ус абри нас аҟәыршь аганахьала ҳнеины ҳрыцхраап ҳәа уаҩыза алшара иахьа иҳамаӡам, ус еиԥш иҟаӡам аҵыхәтәантәи аамҭазы. Даараӡа угәгьы унархьуеит, аха ус еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа. Ҳара аицәажәара ҳаман араион хадара аҟны убра аизара анҳамазгьы, абыржәы ҳаиқәшәарангьы еибаҳҳәеит ақыҭанхамҩа аминистргьы ҳаргьы, абарҭ азҵаарақәа еиҭах ҳарзыхынҳәырц, ҳрылацәажәарц, уи ҳәарада, нас џьара ус идуу ак ҟазҵо аӡәы, нас акредитк егьи аус адиулоит, аха ус еиԥш акәымкәа, нас абри анхаҩцәа, нас џьара уҭраҭыхк имаҷны иҟазҵо, џьара баҳчак маҷны иҭазҳауа, нас абас еиԥш цхыраарак рыҭара аҳасабалаз абри аусқәа шымҩаԥаҳгаша егьи шаҳәа ҳаԥхьа апланқәас иҳамоуп. Ҳәарада, иара уи адагьы, нас ҳара уажәы Очамчыра араион ақыҭанхамҩа иатәу аҟәша ҳамоуп, иара аҟәша аныҟала, ҳәарада, уаҩыза аус ыҟазароуп, ажәлари ҳареи, ҳанхаҩцәеи ҳареи аимадара ҳабжьазароуп, ацхыраара ирҭаху раҳҭартә еиԥш, ҳрыцхраартә еиԥш, иара уи аарыхра мацара акәымкәа, нас иара ирҭиуа аалыҵ, убригьы ахьырҭиуа аиҿкаара, ацхыраараз, нас ирацәоуп узлацәажәаша ақыҭанхамҩа адҳәалоу аусқәа. Ҳахәаԥшып иалҵуа ишыҟало. Ақыҭанхамҩа шьҭаҳамхыр ҳа ҳраион аҟны, нас даҽакала, уи ҳәарада, нас иҵегь иҟауҵаша усқәа ыҟоуп, аха ахаангьы ақыҭанхамҩа иадҳәалан, иара ақыҭанхамҩа иаҳа ирықәҿиоит, ҳауаажәларгьы иаҳа ирзыманшәалоуп. Маҷк ацхыраароуп ирҭаху. Абас иҟан амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ҳазҭало амчыбжь иаҳзаанаго ажәабжьқәа аамҭа иаҳнарбоит. Шәахәаԥшла аԥсуа телехәаԥшра. Сара ишәсырдыруеит, ԥхынгәымза 13 инаркны есышьыжь шәгәалаҟазаара шьҭызхуа адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аефир аҟны ишыҟало асааҭ 8 инаркны. Абри ауп уажәазы, абзиараз иааиуа амҽышанӡа.